Mis mul siis meelde tuleb? 1944. aasta 9. märtsi pommitamisest Toomkuninga tänaval Tallinnas. Väiksemaid pommitamisi oli ju varemgi olnud. Aknad pidid olema paberiribadega risti põiki kinni kleebitud. See pidi klaasid ja purunemise ära hoidma. Pimenduskatted pidid ees olema. Neid käidi kontrollimas, et valgust akendest ei paistaks. Vastasel juhul trahviti. Ükskord oli linna tulnud minu ristiema Teele, kes jäi meile ööbima. Öösel äratas meid üles õuhäire. Tuleb meelde, kuidas unisena tuli end riietesse ajada, et varjendisse minna. Ja tädi Teele kukkus hädaldama, miks ma pidin linna tulema. 9. märtsi õhtul 1944 sai Oovaldi saapavabriku hoone, mis oli meie majast pisut Pärnu maantee poole, täis tabamuse. Seal me käisime muidu varjendis, aga sellel õhtul sinna ei jõudnudki, sest kohe peale Luteri vabriku häiresignaali hakkasid pommid kukkuma. Ja me varjusime oma puumaja keldrisse. Saapavabriku varemed olid seal kaua veel püsti. Kõige lähim pomm kukkus meie maja peremees Vanni aia majja, mis oli turvast täis, ja see pehmendas lööki, mille meie maja oleks saanud muidu. Aknaklaasid lõi plahvatus siiski katki ja peremehel lõi lööklaine mütsi peast, kui ta keldri läks. Tuba oli valge ümberringi põlevate majade kumast. Majad, mis põlesid Väike-Ameerika tänava ääres ja ka aia taga. Meie isa tassis toast välja riidekapi, kuid tänaval põles ära nii kapp, riided kui ka pesu. Emaga kraapisime toas kokku asju, mida välja viia. Maja ots ju põles. Imelik, et inimesed selle pommirahi all julgesid asju tänavale tassida. Oli inimesi, kes viisid oma kraami üle raudtee Kristiine heinamaale. Ema andis oma koti minu kätte, hoia seda, mu pass on seal sees. Tänaval põles ära minu sinine raanits koos 1. klassi raamatutega. Meie 2 suurt maali, üks oli meil köögis, teine toas ja ka meie kummipuu. Meie tänava parempoolsed hooned Suure Ameerika nurgast jäid terveks kuni majani 28. Maja 32 hävis tules osaliselt. Alles jäänud kivitrepikoja ümber ehitati sõjajärgsetel aastatel uus maja. Meie vastas põles ära 2 puumaja. See tänavalõik oli kui üks suur tulemeri suurpommitamise ööl. Kaasa arvatud ümber nurga Väike-Ameerika puumajad. Seal hävis ka minu ema, onu Vispassi 2 puumaja. Mäletan tema korterit, kus sai külas käidud ja vanaonu tütrega koos lugema õppisin. Silme ette tuleb pilt. Ema väikese tütrega tuleb kesklinna poolt keset teed. Mööduvad meie majast ja ema näeb meie maja kohalt möödudes oma Väike-Ameerika äärset maja üleni leekides ja puskab nutma. Hävinud puumajade alles jäänud kivivundamendid meie maja vastas seisid seal veel mõnda aega peale sõda, kust meie lapsed sisse ja välja jooksime. Meie tänava Pärnu maantee poolsel küljel põlesid kõik majad, tänavaäärsed ja hoovimajad, kuni meie majani 23, mille kesklinna poolse otsa välislaudis oli küll süttinud kõrval oleva maja kuumusest ja sädemetest, kuid minu isa Mikk koos naabrimehega kustutasid selle põlengu. Liiv oli pööningul valmis süütepommide kustutamiseks ja samuti vesi. Pärast sõda oli maja sein veel kaua sööstunud otsalaudadega, mis lõpuks parandati.
Ühes hoovipoolses majas elas noores põlves Eesti ooperi ja estraadinäitleja Vello Viisimaa. Nende maja hävis. Isa nägu on mul selgelt meeles sellest koledast ööst. Tõsine ja kaame, mida märkasin nii siis, kui ta toas istus keldrisse tulemise asemel, et süütepomme kustutada, kui vaja. Ja ka siis, kui olime korraks ema kaotanud teise pommitamise laine ajal. Seda märkas laps ja see jäi väga meelde. Majad 23 ja 25 on püsti ka tänapäeval, olles läbi teinud mitmeid remonte. Üks puumaja sellel tänava poolel jäi ka alles Toomkuninga ja Suur-Ameerika nurgal, kuid see lammutati. Minu ema Teele oli näinud enne suurpommitamist unes. Riigimehed tulevad mööda tänavat allapoole, loopides rohelisi oksi vasakule. Enne meie maja juurde jõudmist keerasid nad ära. Meie maja jäigi alles. Pommitamise ööl oli maja väga raske kustutada. Veetorud olid katki, vesi voolas koos kuumusest sulava lumega Toomkuninga künkast allapoole. Kuumus ümberringi oli nii tohutu, et puumaja seinad meie maja vastas aurasid. Alles jäänud majade akendes patsutati neid märgade tekkidega, mis tehti märjaks rentslis voolava veega. Umbes keskööpaiku oli pommitamise esimene laine lõppenud ja tekkis paus. Tassisime isaga veel asju Väike-Ameerika tänavale, et neid põlemisest päästa, aga siis öösel kella 3 paiku tuli pommitamise teine laine, mis kestis vist hommikuni. Varjusime isaga ühe Väike-Ameerika tänava puumaja koridori. Seisime seal teadmata, kus ema on. Meie pere siiski pääses, samuti kõik meie maja elanikud. Hommikul läksime Tehnika tänavale, tol ajal Raudtee tänav, seal elavate tuttavate juurde, kus mind pandi voodisse magama. Minnes nägin Väike-Ameerika ja Raudtee tänava nurgal maas surnud naist. Minu ema vend Sass, kes elas Tallinnast 60 kilomeetri kaugusel, Jänedal, nägi oma Uuemardi talu õuest punast Tallinna põlemise kuma ja tuli järgmisel päeval linna vaatama, mis meist on saanud. Telefoni ju kodudes ei olnud. Pärast märtsi pommitamist elasime teatud aja Pääskülas ühe peretuttava eramaja Pööningu korrusel koos ema õdede peredega, sest kardeti uusi pommitamisi. Öösel vaatasime õues taevas lendavaid küünlaid, nagu nimetati neid valgusrakette, mis lennukitelt heideti, et linna paremini näha. Sellised olid siis mälestused ajast, kui ma olin 8-aastane. Läheneva 9. märtsi õhtul saab suurpommitamisest mööda 79 aastat. Mälestusi pani kirja ja luges Helve Lilles aastal 2023 Tallinnas. Kui ümberringi mürsud lõhkesid ja majad põlesid, kas siis oli suur hirm ka või oli selline šokiseisund, et hirmu enam ei tundnudki? Tead, lapsel on väga tähtis vanemad ja kuna ma olin oma vanematega koos ja eriti keldris olles plommi varjendis, ma surusin ennast ema külje vastu ja tundsin ennast nii kindlana. Muidugi vanematel oli kindlasti hirm, suur hirm, aga mul tuleb ka meelde see, et pommide kõla
kostis keldrisse ja öeldi, et kui me kuuleme seda pommi vingumist, siis ta ei tule meie maja peale veel. Ja seda pommi vingumist ma mäletan väga selgelt. Siis oligi nii, et nagu ei tule meie maja peale, aga kahtlemata terve see öö oli õudne. nii, nüüd pea natuke vahet ja siis läheb. Jah, see oli just seal, kus see meie kelder taga on. Taumide kelder oli seal kõrval ja ma mäletan, et mõlemil pool olid seal ilmselt toast toodud toolid, ma arvan. Ja seal me niimoodi istusime. Üks kord on veel eriti meeles, et Helju ema niimoodi istus just minu vastas. aga kas see nagu valguskuma paistis ikka kuskilt sisse, kui majad põlesid ümberringi? Ei, keldri küll ei paistnud. Ei paistnud? Ei, seda ma ei mäleta, et keldri oleks paistnud.